Hnub no peb mus luag xov dej. Ib lub xeem ib txog, ib lub xeem ib txog xwb. Cov no yog oov npaim naj na, peb luag 100 thiav lawm, qhov no nkhaus npoo nkoos puag pem lawm. Tiam sis cov kws raws laiv tsheb no yog tib co keej xwb na. Cov no mas yog tias mus xes qhuav mas yuav luag ya tau ntag na. Lub pem, nyob puag pem pem. Tus tswv, tus lawv qab pem yog tus tswv oov na. Peb saib na, tuaj txog pem na. Tuaj txog pem lawm. Peb thauj leej tus leej txoj mus tsa mev no. Peb thauj coj mus tuam ua dej liaj nyob rau puag nram kwj ha puag nram caj naj npas nrad ntag na. Sawv daws yeej npaj siab saib, mus yav tom ntej ntsis peb luag nrad kuv mam thaij na. Tuaj txog na, tam no tus tswv tuaj txog ntag na, tus tswv tus ntawd ntag na. Tuaj txog pem. Tuaj txog lawm, tus tswv no, tus no ntag na, tus tswv cov oov dej na. Lub sij hawm no cov txog lawm. Zaum no peb tuaj txog lawm. Peb leeg mus rau nram hlob dab qaim lawv cov liaj. Lub sij hawm no mus na, rov los mus rau ib tawm ntxiv na. Mus ib tawm ntxiv. Xes mas ya khiv kawg nkaus li na, pa dub nciab lawm. Mus, yav no oov tsis muaj na. Pab, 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 pab tsuag, pab, pab. Pab. Rub, rub, sawv daws rub. Ub, nram no tshuab paj kawg. No tshuab paj tag tag na. Yog los yog. Ub, no oov tshuab paj kawg na. Lub sij hawm no, no na. Yav koj ne, yav cas koj muab daws lawm. Koj nqes hav nrad los? Yog ho pab kuv. Yog mus. Nrov rhev xwb. Tej tsheb qab mas thiaj ua hauj lwm thiaj yooj yim. Nrov rhev xwb. Hwj lawm. Nej hwj mas. Muab cov lawv qab mus nrog koj. Luag txog tid na. Saib ne, puas txog tim no ne. Ho tus rov qab los nram no los mas yog pom tas nws mus nws txoj hlua dej plam mas nws tsis nco qab na, nws yeej xav tias yog luag tau lawm xwb no nws pheej mus ib zaug rov qab los luag dua na. Lub sij hawm pom tas nws mus ces nws tsis faj ces nws txoj xov dej twb plam lawm tiam sis nws pheej caij nkag lawm xwb na. Ua rau yawg rov qab tau los thauj dua na. Yog tsis nco qab los cas.